Mon âme bénit le Seigneur, le Seigneur, et mon esprit magnifie son nom, son saint nom, car la mort n'a pas pu le retenir. Même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Même dans le tombeau, oh, Jésus est Seigneur. Amǐ. Gigo nú axɔ́sú Jezu Klísu Nazalɛ́ti ɖo jǐ aga. Nǔgbó wɛ káká jɛ yɔdo mɛ ɔ́, é kpo ɖo Mawu nyí wɛ, nú gigo ɔ́ bǐ sésé ní nyí étɔn. Nɔví, un zé e nyí gbɛ̌ta Kánzun Wiwe tɔn ɔ́ bǐ sésé sín gbe bó dó we ɖo e nyí Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ. Ɖó a nyǐ nyɔ̌nánɔ, a nyǐ zědáganɔ, a nyǐ ɖuɖéjínɔ ɖo fí ɖě a ɖe ɔ́, ɖó a kpo ɖo gbɛ, bɔ Aklúnɔ sín xó e nɔ ná gbɛ mɛ, e nɔ tún kan nú mɛ ɔ́, a lɛ̌ vɔ́ ná se ɖo e nyí ganxixo lěhunkɔtɔn mɛ. Aklúnɔ ní bó hun ayixa towe, bó jlá ayixa towe ɖó nú é nyí xó tɔn ní nyí dǐdó ɖ'é mɛ bó ná sinsɛn. Amǐ. Nɔví, fí e mǐ jló ná xa nǔ ɖe ɖo zǎnzǎn din ɔ́ wɛ nyí Matthieu sín wěma mɛ. Matthieu chapitre 18, verset 18. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Amen. Xó Aklúnɔ tɔn nɛ́ mǐ xa nú we nɛ́. Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn sín xó, hwenu e é ɖo ayǐkúngban jí é. Gbehwan ɖě e nyi sɛ́ dó mɛ e ɖi nǔ ɖo hwe ɔ́ nu, é ɖo ayǐkúngban jí, hwenu e é ɖo ayǐkúngban jí ɔ́, mɛ e ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ é, gbehwan ɖě e nyi sɛ́ dó yě, xó ɖě e ɖɔ ɖ'ayǐ nú yě é. Bó lɛ́ ɖo ɖiɖɔ sɛ́ dó mɛ ɖěbǔ e ná wá ɖi nǔ ɖo hwenu e ma sɔ́ ɖo fí ǎ, bó ná xwedó nyǐkɔ tɔn bó ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ ɔ́, xó e ɖɔ ɖ'ayǐ nú yě, acɛ ɖě e ná yě, hlɔ̌nhlɔ́n ɖě e ná yě, nǔkpíkpé ɖě e ná yě ɔ́, é mɛ wɛ mǐ xa xó égbé tɔn nú we ɖe. É ɖɔ: Nǔgbó mɛ, nǔgbó mɛ, nǔgbó mɛ má ɖɔ nú mi ɔ́, nǔgbó ɖé mɛ bónú má ɖɔ nú mi ɔ́, nǔ e mi ná blá ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, è nǎ blá bǐ sésé ɖo sɛ́xwé tomɛ. Nǔ e mi ná lɛ́ vɔ́ tún ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, è nǎ tún bǐ sésé ɖo sɛ́xwé tomɛ. Bɔ zǎnzǎn din ɔ́, un kpan nukɔn we ɖo fí a ɖe bó ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ é, bó jló ná tún nǔɖé lɛ́ɛ ɖo gbɛzán towe mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Un jló ná blá nǔɖé lɛ́ɛ ɖo gbɛzán towe mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ tún wɛ è nɔ tún yědɛɛ lɛ́ɛ, ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ blá wɛ è nɔ blá, bɔ un zɔn acɛ nyi ɖésúnɔ tɔn mɛ ǎ. Un zɔn hlɔ̌nhlɔ́n fɔ́nsɔ́nkú tɔn mɛ, acɛkpikpa Yɛsinsɛnmɛ tɔn mɛ. Un zɔn autorité sɛ́xwé tomɛ tɔn mɛ, hlɔ̌nhlɔ́n e nɔ tún nǔ é ɔ́, Mawu mavɔmavɔ zé dó nyɛ mɛ, bɔ un ɖi ná, bɔ hwɛ e ɖo nǔ ɖi wɛ ganxixo élɔ́ mɛ ɖě a ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ɖó ná nyí túntún ɖo gbɛzán towe mɛ. Nɔví, nú Mawu ɖésú kɛ nu, Klísu Jezu kɛ nu ɖo ayǐkúngban jí bó ɖɔ è ɖǒ ná tún nǔ, è ɖǒ ná blá nǔ ɔ́, ça veut dire que nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è hɛn ɔ́ è nɔ blá. Nú nǔɖé tíin bɔ nɔ nyí bǐblá ɔ́, hwlɛngántɔ́ si ɖɔ è nǎ tún ǎ. Nú nǔɖé ma ka tíin bɔ è ɖǒ ná blá ǎ ɔ́, mɛ hwlɛngántɔ́ si ɖɔ que è nǐ blá ǎ. Nɔví, kan ɖětɛ́ wɛ blá we? Gbɛtɔ́ nɔ ɖɔ un ɖo yiyi wɛ. A hɛn a ɖo yiyi wɛ ganjí bó ɖo gbigbɔjɛ́ wɛ ɖo mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. Funfún towe ná ɖo dǐndín wɛ ɖɔ nú wɛ un ɖe. A hɛn a ɖo nǔ e a nɔ wa lɛ́ɛ é kɔn yi wɛ bó ná ɖo wiwa wɛ, cóbɔ a ka hɛn a nǎ ɖo kan mɛ. Nɔví, mǐ ɖó hwenu gěgé ǎ, mɛ e ɖo xó ɖɔ nú we ɔ́, on a fait le monde. On a traité avec le monde. Mǐ bló ayǐhínhɔ́n et on sait très bien. ce qui est dans le monde. Mon frère, ma sœur, je voulais te dire ce matin que dans la vie où nous sommes, le monde que tu vois physiquement comme ça, toi tu vas penser que c'est ça le seul monde qui existe. Non. Il y a d'autres mondes qui existent. Le monde des ténèbres. Si je parle du monde des ténèbres, on peut faire recours à la mer. On peut faire recours sous la terre. On peut faire recours au vent qui souffle, le soleil qui souffle, dans la brousse, sous les montagnes. Il y a d'autres mondes qui cachent derrière ces choses que je viens de citer. Et dans ce monde, il y a beaucoup de choses qui se passent. Nǔ e ɖɔ nú we un ɖe ɔ́, ayǐhínhɔ́n, nú è ɖɔ gbɛ ɔ́, monde, è ɖɔ gbɛ ɔ́, ayǐhínhɔ́n mɛ ɔ́, nú a ɖo gbɛ élɔ́ mɔ wɛ, ayǐkúngban élɔ́ jí mǐ ɖe, a ɖo gbɛ élɔ́ mɔ wɛ kpó nukún towe kpó kpó, a nǎ ɖɔ que bon, é vɔ. Mais é lɛ́ vɔ́ kpo é nyí ayǐhínhɔ́n ɖěvo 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 lɛ́ɛ bó ɖo nǔglɔ́. Nú mǐ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, mǐ ná ɖɔ xó dó xu e ɖo fínɛ́ ɔ́. Nú mɛ e Mawu hun, mɛ e bló ayǐhínhɔ́n ganjí, ɖi mǐdɛɛ ɖɔhun, mɛ e bló ayǐhínhɔ́n ganjí bó bló ayǐhínhɔ́n ganjí bó zán é nyí ninɔmɛ ayǐhínhɔ́n tɔn ganjí ɔ́, é ná tunwun ɖɔ nú xu e ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ ɖo mɔ nukún jí lě ɔ́, gbɛ ɖěvo wɛ lɛ́ vɔ́ ɖo xu ɔ́ mɛ. Xwé ɖo xu ɔ́ mɛ, xɔ ɖo xu ɔ́ mɛ. Amɔ̌ fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí ɖagbe ɖěbǔ wɛ nɔ wa ɖo fínɛ́ ǎ, nǔ nyanya kɛ́ɖɛ́ nɔ wa. Fínɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ blá mɛ ɖe. Fínɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ sin mɛ ɖe. A ɖo yiyi wɛ bó ɖɔ mì ɖo nǔ wa wɛ. A ka ɖo nǔ ɔ́ sín nu mɔ wɛ ǎ. Nú a yi kíjé mɛ ganjí bó jɛ ɖɛ xo jí ɔ́, è ko blá nǔwiwa towe nú è ko blá dó azěva jí fí ɖé. A ɖo yiyi wɛ, é su sɔ azǎn tɔn gbe, azɔn kwítíkwítí, tension wá, cancer de gorge, diabète, nǔgbó azɔn nɔ wá bó nɔ nyí azɔn jlokoko, azɔn e ma ɖó nú mɛ ǎ é, ɖó nǔ ma nyɔ́ ɖu mǐtɔn nɛ́ lɛ́ɛ hɛn ná dɔn azɔn. Amɔ̌ gěgé gěgé ɔ́, nú è blá we ɖo fí e kpɔ́n sɛ́ dó wɛ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, a hɛn a nǎ jɛ azɔn mɔ̌kɔtɔn ɖo fí. A hɛn a nǎ ɖo yiyi wɛ bɔ è ka ko blá gigo towe, nyɔ̌ná towe, étoile towe, è ko blá dó azěva jí, è blá dó lǒko ɖé mɛ. Mɔ̌to e hwɛ ná xɔ bó ná dó ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, è blá dó azěva jí. Hwenu e mǐ ɖo ayǐhínhɔ́n mɛ ɔ́, nɔví, gbɛtɔ́ nɔ tíin bó nɔ xɔ mɔ̌to bó nɔ kun gbɔn fí mɛ, mɔ̌to ɔ́ nɔ yɔ̌yɔ́ kpowun bó nɔ yi kpo jí. È blǒ nǔ bǐ ɔ́, é nɔ se gbe ǎ. Nɔví, ényí ɖɔ nǔɖé zé we nú a byɔ́ azěva jí, a byɔ́ lǒko lɛ́ɛ mɛ ɔ́, a nǎ mɔ mɔ̌to énɛ́ bɔ é ɖo dɔ̌n bɔ è blá bǐ. È ylɔ́ yɛ mɔ̌to bó blá bǐ. A zě ɖo dě bó ná bó xo kotokítí káká ɔ́, é sixú wa nǔtí ǎ. Tún jɛ́n wɛ è tún. Mɛ ɖokpó géé ko nɔ tún wɛ Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn. Axɔ́sú axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn wɛ nɔ tún. Nɔví, nú mi ɖe sín alɔkpa ɖěvo mɛ ɔ́, Adámu kpó Ɛvu kpó sín hwɛ énɛ́ ɖě hu é ɔ́, kan ɖé wɛ nyí bó blá gbɛ ɔ́ bǐ nú hwɛ mɛ ma ko tunwun Klísu ǎ, hwɛ ma wá zé gbɛzán towe jɔ, kan ɖé wɛ nyí bó blá we. Bɔ è ɖɔ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, a nyǐ mɛ bó ná tunwun Klísu hwɛ̌, bɔ Jezu sín kɔ́ mɛ wɛ kan énɛ́ ɔ́ ná wɛn ɖe. Nɔví, hwɛ mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́, kan lɛ́ɛ sukpɔ́, mǐ gbɛ́ ná xa bǐ ɔ́. Xwédo ɖokpó ɖokpó ɖo te lě ɔ́, è hɛn nɔ ko blɛ́ sín dodónu hwenu e xwédo énɛ́ jɛ nɔ ko blɛ́ dó axɔ́súɖuta ɖé mɛ. Bɔ mi ná mɔ xwédo énɛ́ ɔ́, è cí te ɖ'é mɛ, è bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, xɔ ɖě ná yi ta bó nyí xɔ bó nɔ ganjí ǎ, ɖó è blǎ ɖó mɔ̌ wɛ. Amɔ̌ Jezu jɛ te ɖo zǎnzǎn din. Axɔ́sú axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn jɛ te gbɔn nyɛ mɛ, ɖó é ɖo nyɛ mɛ, bɔ nyɛ ɖo éyɛ́ mɛ. Bɔ nyǐkɔ tɔn mɛ ɔ́, nǔ e un ɖɔ é ná jɔ, é ná nyí gbɔn mɔ̌. Bɔ un ɖo ɖɛ xo nú wɛ ɖo Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ. Mi mɛ nǔ ɖo yɛsí mɛ hweglɔ́ fí tɔn lɛ́ɛ, acɛkpikpa ayǐkúngban jí fí tɔn lɛ́ɛ. Fítɛ́ wɛ mi ka blá nɔví ɔ́ dó? Fítɛ́ wɛ mi blá ajɔgban tɔn dó? Fítɛ́ wɛ mi blá ká tɔn go tɔn dó? È nǎ mi acɛ ɖo Matthieu 18:18 ɖɔ nǔ e un tún kan ná é ɔ́, tout ce que je délierai sur la terre va être délié aussi au ciel. Et je prie maintenant pour l'âme de mon frère, de ma sœur, afin qu'il soit délivré maintenant au nom de Jésus. Afin qu'il soit détaché de tout attachement des chaînes dans laquelle son âme a été liée, au nom de Jésus, que ces chaînes-là soient brisées, afin que ton âme soit libérée totalement au nom puissant de Jésus. Un ɖo ɖɛ xo wɛ ɖɔ mɛ ɖěbǔ e è ko blá, fí ɖěbǔ e è blá gigo towe ɖó, è blá nyɔ̌ná towe ɖó, è blá ajɔgban towe ɖó, Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ, un xo ɖɛ din bó ɖɔ éyá ní tɔ́n sín kan mɔ̌kɔtɔn mɛ. Un kpa acɛ ɖo hɔn fɔ́nsɔ́nkú tɔn mɛ bó ɖɔ éyá, kan ɔ́ ní wɛ́n, kan ɔ́ ní wɛ́n, kan ɖěbǔ ɖé ko dó société towe bó blá. Kan ɖěbǔ ɖé ko dó foi towe bó ko blá. È dó nǐná Mawu tɔn e ɖo hwɛ mɛ lɛ́ɛ bó ko blá. Bɔ a kpo nú agbaza. Mawuzɔ́watɔ́ wɛ hwɛ nyí a? A wǎ kpo nú agbaza. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ, un xo ɖɛ ɖɔ kan bǐ sésé ní ja. Azěkan, nukúnmyá sín kan, odǎkan, fokan, ɖěbǔ e blá we, wǎngbɛ́ sín kan, aliglɔn sín kan lɛ́ɛ, Jezu Klísu sín nyǐkɔ mɛ ya, mi bǐ mi jɛ ayǐ. Éyá, hlɔ̌nhlɔ́n Mawu mavɔ, hlɔ̌nhlɔ́n ɖě a sɔ́ bó dó tún kan nú Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ná, sín Ejípti, sín Falawɔ́ɔn sín kan e dó bló ayǐ ná é mɛ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌kɔtɔn ní byɔ́ monde entier ɔ́ mɛ. Hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌kɔtɔn ní byɔ́ ée nyí ɖeví súnnu e kpínkpɔ́n mì é sín tɔ́ xwé, ní byɔ́ nɔ tɔn xwé, ní byɔ́ asú tɔn xwé, ní byɔ́ asi tɔn xwé, bónú ma ji sín kan e blá hwɛndo bɔ è ma ná mɔ vǐ ǎ é ɔ́, kan ɔ́ ní wɛ́n. Maɖumaɖu sín kan e blá yě ɔ́, kan ɔ́ ní wɛ́n. Bɔ un lɛ́ vɔ́ ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ ɖɔ xwe fífó élɔ́ din ɔ́, nǔ gěgé wɛ yě nɔ blá. Azětlɔ́ nɔ blá gěgé bó nɔ nu hun tɔn. Yě nɔ ko bɛ́ blǎblá sín mois de novembre mɛ, bɔ décembre mɛ ná dó byɔ́ fó mɛ ɔ́, yě nɔ jɛ jijǎ jí, yě nɔ jɛ huhu jí. Jezu sín nyǐkɔ mɛ, mi ná hu ɖo xwe élɔ́ mɛ ǎ. Nǔ e mi ko blá lɛ́ɛ bǐ ɔ́, un wá yí autorité bó ɖe gbe dó azěva jí, tɔzan mɛ, aga, ayǐkúngban jí, ayǐkúngban sá bó ɖɔ nǔ e mi ko blá ya bǐ sésé ní mɔ kan túntún. Éyá, hwɛ alǐndɔn e blǎ ɖó xuzan mɛ din é, Jezu sín nyǐkɔ mɛ, un tún kan nú we. Ɖěe è blǎ dó kpasá mɛ, un tún kan nú we. Hwɛ ɖěe ko zé húzú gbɔ̌ ná, è zé húzú cukú ná bó blá é ɔ́, un tún kan nú we ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. A nǎ nɔ kan mɛ ǎ. Mi ná hu ǎ. Nǔ e mi ko blá ɖo axɔ́súta xuzan mɛ tɔn mɛ, axɔ́súta Jezabɛ́li tɔn mɛ, hɛn de, un ɖe gbe ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ bó ɖɔ ya, nǔ mɔ̌kɔtɔn bǐ xwíí ní mɔ kan túntún, mi ná nu ǎ. Mi ná nu ǎ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mi ná sá vɔ̌ ná ǎ, ɖó Jezu ko yi sa títí bó sá vɔ̌ dó ta yětɔn mɛ. É wɛ zɔ́n nǔ e mi blá é ɔ́, un tún bǐ, bɔ un ɖo ɖɛ xo wɛ din bó ɖɔ éyá, mi mɛ gbigbɔ hlɔ̌nhlɔ́n asú ka ɖo ahwan nukɔn, ée ɖo te cí wɛ gan e xo lɔ́ mɛ din ɔ́, éyá, un ɖɔ mi bǐ mi ní byɔ́ gokan mɛ, ɖó un ɖɔ è ɖɔ nyi blá ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ blá ɖo sɛ́xwé towe mɛ. Éyá, soyez tous liés maintenant. Je vous lie au nom puissant de Jésus. Vous les principautés, les dominations, l'homme fort de la vie de ce frère, de la sœur qui est en train de me suivre. Je vous lie au nom de Jésus. Soyez tous liés au nom de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. Soyez tous liés. Merci Seigneur. J'ai la foi et la ferme assurance, Papa, que tu as déjà agi dans la vie de quelqu'un. Que toute la gloire vous soit rendue. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen.